хирияй эбел Аминат хвей. Гьелдаса нахъе, анлъго сон базегӀан, МухӀаммад жиндирго эбелалда аскӀов вукӀана. Цинги Аминатил къасд ккана росасул хабаде щвезе Ясрибалде ине. Цадахъ васги вачун, Умму Айман абулей гъаравашгун гьел Ясрибалде къватӀире рахъана. Гьезда цадахъ Аминатие къайимлъи гьабулев вукӀана ГӀабдулмутӀалибги. МоцӀги Ясрибалда бан, Маккаялде тӀадруссун рачӀунаго, Абва абулеб бакӀалде щведал, Аминат къадаралде щвана. Гьелдаса нахъе ГӀабдулмутӀалибица аскӀоса виччалароан МухӀаммад. Эбел-эмен гьечӀого хутӀарав гьесда цӀакъ гурхӀулаан ва жиндирго лъималаздасаги гьев цеве гьавулаан. КагӀба-рукъалъул рагӀдукь ГӀабдулмутӀалиб гӀодов чӀолеб хасаб бакӀ букӀана. Инсуде бугеб адабалъ лъималазул цонигияв гьезул бакӀалда гӀодов чӀолароан, гьитӀинав МухӀаммад вачӀинахъего кӀудияв инсул бакӀалда гӀодов чӀолаан. Цинги имгӀалзабаз гьев нахъе вачунаан. Гьеб бихьарав ГӀабдулмутӀалибица абулаан, гьев живго те, гьесул кӀудияб букӀинесе бугоян. КӀудияв инсуца кидаго аскӀов гӀодовги чӀезавун, МухӀаммадил мугъ лъухьулаан ва гьес щиб гьабуниги гьелдаса вохулаан. Жиндирго гӀумру рагӀалде щун букӀин бичӀчӀарав ГӀабдулмутӀалибица Абу ТӀалибида абуна: «Я дир вас Абу ТӀалиб, дица дуде аманат гьабун толеб буго гьаб, эбел-инсул хӀеренлъи лъачӀеб жавгьар. Воре, дуца гьасул тӀалаб гьабе, дуца мунго цӀунулев гӀадин, гьавги цӀунеян». Гьедин МухӀаммадица 8 сон бараб мехалъ, кӀудияв эмен ГӀабдулмутӀалиб хвана. Ва гьелдаса нахъе имгӀал Абу ТӀалибица хьихьун вукӀана МухӀаммад. Абу ТӀалибиеги МухӀаммад цӀакъ вокьулаан, жиндирго лъималаздаса цеве гьавулаан, гьев цадахъ гьечӀого кваналароан, гьев аскӀов гьечӀого кьижулароан.